Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Deungon mengucap alhamdulillah, tanyoe sama-sama tapujoe Allah Subhanahu wa Taala dan tamseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan tanyoe bersama pada gurée geutanyoe bersama, Walid Munir sebagai Ketua Tastafi Pidie Jaya, Abati di Kuta Krueng sebagai Ketua Huda Pidie Jaya, Walid Jafar, Walid di Jeulanga, seluruh gurée-gurée ban bandum nyang hadir di sinoe, pada Bapak Camat, Pak Kapolsek, dan Bapak Danramil, dan seluruh Teungku Keuchik, Teungku Imum nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, deungon takdir dan iradah Allah, tanyoe bak malam nyoe ka meusapat di sinoe dalam suasana nyang lagée nyoe rupa. Semoga deungon taufik dan hidayah Allah, pertemuan geutanyoe malam nyoe, kehadiran geutanyoe di sinoe neubri beureukat lé Allah, bermanfaat untuk masa depan sisa usia nyang geutanyoe jalani dan setelah tatinggalkan dunia nyoe untuk selama-lama jih. Alhamdulillah, bak malam nyoe ka lheueh talantik pengurus Tastafi Jangkabia. Mungkin nyoe untuk Jangkabia kon mungkin cit, pasti. Barokon gohlom na Tastafi. Uroe nyoe ka na Tastafi di Jangkabia. Ka lheueh talantik. Alhamdulillah. Cuman persoalan jih yang menjadi pertanyaan, peu kheueh setelah terlantiknya Tastafi di Jangkabuya, penuh harapan ke depan Jangkabuya tampil dalam wajah baru yang lebih baik. Dalam kacamata Islam, dalam kacamata agama. Nyoe sangat tergantung oleh proaktif geutanyoe banmandum di dalam menjalankan program Tastafi. Seubeuna jih, nan sagai barô Tastafi, tasawuf, fikah, tauhid. Tapi kon ileumé barô. Nyoe kheueh ileumé nyang menjadi misi dan risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimulai oleh Al-Quran dan hadis, kemudian para ulama mentransformasi ke dalam ilmu tauhid, ilmu fikah, dan ilmu tasawuf. Karena han mungkin geutanyoe untuk tateupeue ilmu asoe Al-Quran sigohlom geurangkum lé para ulama dan geurangkai lé ulama menjadi ilmu supaya mudah tatu'oh lé geutanyoe. Karena Al-Quran ngon hadis nyan bahan baku. Bahan baku. Ibarat jih meunyoe makanan nyan mantong campli, mantong aweueh, mantong sira, mantong saka. Tapi gohlom jeuet keu makanan. Untuk jeuet keu makanan ipajoh lé mandum ureuëng, nyan payah olah lom ilée. Olah lom. Ya, soe olah? Tukang masak. Ha, juru masak. Geuolah campli, bawang, aweueh dan sebagainya dengan ukuran tertentu, dengan cara tertentu, ka jeuet keu asam keueung. Ha, geuolah dalam bentuk nyang laén, ka jeuet keu kuah teucrah. Tapi mandum-mandum dari ata jih deh. Ha. Watée takalon ho ka campli, memang hana deuh lé campli. Nyoe peue hana campli dalam campli jih hana deuh lé. Sira jih hana deuh lé. Ha, aweueh jih hana deuh lé. Tetapi beutateupeue nyan dari idéh. Itulah ilmu yang diistilahkan dalam fikah. Hasil geuistimbat dari Al-Quran dan hadis. Lheueh geuceurna supaya diamalkan. Kadang-kadang na ureuëng untuk menyerang ilmu nyoe nyang ka lheueh geupeugét lé ulama, ha, geuusahakan geurangkum lé ulama untuk mudah dicerna lé sampai ureuëng tingkat bawah. Na ureuëng peugah, "Tanyoe kembali ke Quran ngon hadis." Terkesan seakan-akan nyoe hana Quran, nyoe hana hadis nyoe. Ha. Padahai kon, nyan hanya cara orang lain untuk menyesatkan pemikiran umat. Malah uroe nyoe, di Chicago, di Eropa, Yahudi-Yahudi, profesor-profesor Yahudi, dikaji Islam, dudoe disaji Islam dengan bahasa-bahasa Al-Quran untuk menghancurkan Islam itu sendiri. Cuma watée ibaca ayat Quran, itanyoe han tatu'oh Quran, kan keupeue nyang ibaca yue tapatéh. Iboh arti juga maksud jih, iboh makna juga maksud jih. Pakiban cara peureulée, engkeuh lagée nyan iboh makna. Itanyoe tan tateupeue. Hana tateupeue, ya. Ho nyang peureulée jeuet. Nah, maka alhamdulillah, para ulama nyan, Ahlus Sunnah wal Jamaah, geujaga isi Al-Quran supaya bék diobrak-abrik dan peue keuheundak daripada Rasulullah dalam bentuk lhée boh disiplin ilmu. Nah, dan geujaga murni silsilah jih dari Rasulullah. Nyang ureuëng Aceh, dari ulama jameun kon, masa kerajaan Aceh jameun, nyoe ilmu nyoe keuh nyang bertahan di Aceh. Sehingga kebijakan-kebijakan raja di Aceh hana lepas dari konsep para ulama. Tanyoe nyoe udeb bak saboh zaman di mana ilmu warisan Rasulullah, warisan generasi sahabat, generasi awal-awal Islam, nyoe mulai diserang oleh aliran-aliran bermacam. Uroe nyoe umat Islam, pola pikir jih ka lagée non-muslim. Pakon? Watée aliran sosialis yang sejenis dengan komunis didakwahkan, terpengaruh ureuëng Islam, ka cara berpikir geuhnyan meukomunis. Tapi ureuëng Islam. Aliran liberal, pemikiran liberal didakwah gencar, ka ureuëng Islam ka jeuet keu ureuëng liberal, jeuet keu musoh Islam. Meunan cit aliran-aliran yang radikal yang mengkafirkan ureuëng Islam terpengaruh. Soe nyang terpengaruh nyan? Nyan keuh umat-umat Islam nyang kosong dari ilmu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Uroe nyoe berbahaya. Udeb lam zaman global, persaingan ketat, bermacam arus pemikiran mengalir. Meunyoe salah-salah, geutanyoe tenggelam dan terbawa arus. Nyoe nyang bahaya. Akhir jih peue? Ureuëng Islam nyang jameun turonan iéleumé jih Ahlussunnah wal Jamaah dari Rasulullah, ureuëng nyoe dipeungaruhi lé aliran laén. Ureuëng Islam sendiri nyang kosong dari jangkauan Ahlussunnah wal Jamaah. Ujong jih peue? Jeuet keu musoh Islam, keu musoh Ahlussunnah wal Jamaah. Akhir jih kacau balau di dalam nanggroe umat Islam karena saling pertentangan aliran. Isaja ai peuteumé. Nyoe nyang berbahaya. Hebat Aceh jameun. Kompak Aceh jameun. Karena hana aliran macam-macam di Aceh. Sapeue kheun. Tapi meunyoe ka le aliran, meunyoe kheun lé peundapat ureuëng nyoe, peubeutôi lé ureuëng jih. Hai tanyoe watée ka laén-laén keulompok, adak beubeutôi kheun keu lawan saja. Nyang ubé buet beunci keu ureuëng dudoe. Ka biasa teudapat di meulasah. Teuntang peundapat ureuëng beutôi, tapi hana kupatéh droe keu jih. Adak beubeutôi meunyoe jih peugah han kupatéh. Adak beugét that karena jih nyang peugah lawan, teutap hana ikot, teutap lawan. Pakon? Hana kompak. Taeu teu uroe nyoe nyang na kacau lam nanggroe ureuëng Islam. Timur Tengah hancur diadu domba antara Sunni dan Syiah. Ipeubagi. Anco soe? Ureuëng Islam. Nyang maté soe? Ureuëng Islam. Nyang reuloh nanggroe soe? Ureuëng Islam. Soe nyang adu domba? Gob. Pakon jeuet iadu domba? Karena sudah punya kelompok yang saling bertentangan. Ini berbahaya. Taeu teu ureuëng Aceh jameun. Ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah meumpeuet boh mazhab geuakui. Geuakui meumpeuet boh mazhab, hana geupeusalah. Ureuëng mazhab Syafi'i geuakui, mazhab Maliki beutôi, mazhab Hambali beutôi, mazhab Hanafi beutôi. Tetapi pakon Aceh geucok saboh mazhab menjadi rumus untuk meunanggroe di Aceh. Rumus untuk agama ureuëng di Aceh. Keupeue? Nyan bijaksana. Supaya kompak. Meuhan ka meunan até geupeudong huköm kheun awak laén, pane na meunurot lôn kon meunan. Ilmu mazhab laén. Jadi hana, han teudong huköm. Maséng-maséng na peundapat droe. Nyoe kon peureuséh lagée uroe nyoe nanggroe Indonesia. Di ureuëng Islam, watée ipeudong huköm nanggroe, peue geukheun nyan huköm manusia, huköm Allah kon meunan. Meunyoe jeuet taseumeungeut, tapeungeut kheun. Nyang peunteng huköm Allah. Akhé jih peue? Nyang huköm Allah hana teudong, huköm manusia hana iakui. Maka hana penegakan hukum, ureuëng hana serius deungon huköm nyoe. Ka geuteupeue nyan, ka ipeugah aju nyan huköm, nyan huköm Belanda. Nyan tibok timoh lam kalangan umat Islam. Maka terjadilah kekacauan-kekacauan. Maka, uroe nyoe jameun global. Kalau aliran yang benar lalai, kalah cepat, maka tunggu saatnya musuh datang akan dihancurkan. Anco jih kon anco cuma aliran, tetapi anco ureuëng jih dudoe. Inilah pengalaman Muslim Timur Tengah, supaya jangan terjadi. Bék terjadi. Uroe nyoe nanggroe global. Di saat nanggroe Irak kuat, Muslim Iran Syiah bangkit, ipeupaké ilée Syiah ngon Iran. Ipeukuat phon ilée, ipeukuat, ipeugah ibantu Irak untuk poh Iran. Oleh nyan ibantu Iran untuk poh Irak. Oleh nyan ibantu ureuëng Syiah, ureuëng poh ureuëng Sunni. Nyang reuloh soe? Nanggroe nyang reuloh soe? Nanggroe ureuëng Islam. Pakon? Karena gampang diadu domba. Karena ada dua kelompok yang saling merebut untuk kelompoknya masing-masing. Maka supaya geutanyoe secara dunia pun dan untuk mempertahankan aliran yang lurus nyoe, jangan biarkan kekosongan dakwah Ahlussunnah wal Jamaah. Bék tapike lé geutanyoe, droe tateurimong Ahlussunnah wal Jamaah, meunyoe aneuëk teuh mantong jahé, iteumé ulée lé gob dudoe ilawan yah. Teumé lé gob. Nyan aneuëk teuh tabi bu, watée ka laén meupikeran, yah-yah ilawan. Peue nyang meugeuteupeue tan bangai nyan sisa nyan. Pakon kosong. Sehingga takalon teuk uroe nyoe. Pakon aneuëk-aneuëk ureuëng Islam malah di Aceh sendiri jeuet keu tangan-tangan musoh. Jih tukang dakwah pemikiran komunis, jih tukang dakwah pemikiran liberal, pemikiran-pemikiran sesat. Tajak jok, tayue jak sikula, tapi rumpok aliran sesat. Karena lewat nyan itamong, dididik. Pakon berhasil dididik? Karena kosong dari ideologi Ahlussunnah wal Jamaah. Jih carông utak, ipeugah haba carông, tetapi ideologi Ahlussunnah wal Jamaah kosong, pasti akan jadi musuh Ahlussunnah wal Jamaah. Jangka buya. Bék neupike aneuëk tanyoe jangka buya, jangka buya, tapi. Meusaboh nyan rhot deungon saboh-saboh taho. Macam-macam jeuet tu. Meunyoe jih kosong, iteumé lé lawan. Sesat. Rugoe donya dan akhirat. Maka Abu dan gurée-gurée geutanyoe nyang laén geukalon saboh situasi nyang berbahaya ke depan meunyoe nyoe teubiarkan. Pakiban supaya geutanyoe nyoe seulamat dunia dan akhirat? Pakiban syedara-syedara geutanyoe seulamat dunia dan akhirat? Maka bangkitlah untuk peugét program Tastafi untuk memerangi kejahilan ideologi tauhid, kejahilan ilmu dalam beramal dan menjalani kehidupan, yaitu fikah, dan kejahilan akhlak, yaitu tasawuf. Maka tanyoe nyang geulantik malam nyoe seubeuna jih misi nyang cukup mulia, melanjutkan misi Rasulullah menurut sesuai kemampuan droe di tanyoe. Menurut nyan laju. Hai tanyoe pih meunoe pih adak bu malem teuh that-that hana soe beuet hi. Nyoe uroe nyoe kan meusti na buka supermarket hana soe bloe. Inoe nyang le si ekonomi, ekonomi lemah. Jabat-jabat asai beurata beureh nyang keubutuhan ureuëng gampông. Ha, nyang toko-toko rayeuk nyan, tu. Ladôm-ladôm nyang ka kuat-kuat nyan jak bak toko rayeuk. Nyoe nyang hana trok bak toko. Nyoe uroe nyoe nyang jijangkau lé dayah padum persen? Nyang teujangkau lé majlis taklim nyang kana uroe nyoe, kan gohlom le ti. Padum persen? Nyang teujangkau dakwah lewat mimbar khutbah saboh Jumat tiga, padum persen? Óh lheueh nyan iéleumé nyan pih deb na luwah nyang geuteurimong. Ureuëng nyang teurimong pih deb na le. Mantong sangat terbatas. Artinya, lahan-lahan kejahilan, hutan-hutan kejahilan yang terlantar masih banyak belum tergarap. Igini rumoh teuh gohlom beureh ruangan seumayang. Imam Al-Ghazali neupeugah, "La yakhlul alim minal ismi, la yakhlul alim, taqa'udul alim fil baiti minal ismi." Hana sunyi sidroe ureuëng nyang na iéleumé geuduek lam rumoh, tapi beudosa ngon duek lam rumoh nyan. Pakon? Na keumungkaran iginiring rumoh nyang hana geulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Teuh keumungkaran, pertama, kejahilan ilmu fardhu ain. Ilôn nyang pikeran sidroe lôn. Pikeran sidroe. Geutanyoe teungoh taseumeubeuet ileumèe usul, ileumèe mantek, ileumèe tafsir. Ureueng nyan, nyan mandum ileumèe peureulèe kifayah. Engineering rumoh, mula-mula peureulèe in. Peue jeuet keu pahala tanyoe? Karena ileumèe peureulèe kifayah harus setelah selesai fardhu ain. Maka mau tidak mau, nyoe ibarat jih lagèe manyèt hana soe seumanoe. Meunyoe na seumanoe lé gob, geutanyoe-tanyoe glah dosa teuh. Watèe sama-sama hana seumanoe, geutanyoe-tanyoe meudosa. Meunan cit keujahilan nyang teubiarkan ureueng. Di saat hana soe tangani, mandum meudosa, teumasok tanyoe-tanyoe. Teungoh tameuratéb, teungoh dosa di tanyoe. Tameuratéb, tameuratéb, tapi meudosa, meuratéb sunat, jipat wajéb. Sehingga ilôn watèe lôn duek keudroe sidroe, beurigèe sidroe lôn. Seandai jih sikula nyang ditangani lé peumeurintah nyan beutôi-beutôi serius ilèe lagèe konsep Islam, ipeubèrèh ilèe peureulèe in barô itamah ileumèe laén peureulèe kifayah. Baik keumaslahatan keuhidupan atau untuk keumaslahatan agama. Nyang mandum nyan ileumèe peureulèe kifayah. Sunggoh geutanyoe glah teuh mandum. Nyoe kan? Meusé tatanggong lé geutanyoe nyang gaya éh na keumampuan dayah balée peungajian uroe nyoe. Han teutampueng. Ci mandum lagée nyan. Tapi kiban taneuk peugét, keubijakan peundidikan keu aneuëk geutanyoe ureuëng Islam, nyang laksanakan juga ureuëng Islam, teutapi jiôh dari konsep Islam. Nanggroe bersyariat, pendidikan belum bersyariat. Nyoe PR. Tanyoe nyoe seandai jih watée taajok aneuëk di sikula, ngon agama glah, ngon donya glah, han bahagia teuh. Ka hana meurumpok keureuja, ya ileumé agama ka na ngaji. Glah teuh. Teubeungoh seumanoe ijak sikula. Tabi biaya jajan ijak sikula. Ngon Allah teuh glah. Singoh watée dudoe udeb lam donya glah. Han bahagia teuh. Man keupeue ileumé laén dima fai tek lom. Lheueh meurunoe deh 6 jeuem bak sikula, tamah les lom. Nyang peureulée in gohlom glah-glah. Óh lheueh nyan ileumé nyan pih meunyoe hana meurumpok keureuja kantô, han jeuet keu PNS, hana meuho mé lom dudoe. Rugoe ubé nyang na, umu-umu rugoe, péng-péng rugoe. Pakon geuh meunan? Uroe nyoe kareuna geutanyoe jih hana teukuasai lé geutanyoe, jih hana taurôh lé geutanyoe, ka kheueh nyang na deuh cara peugét peugerakan lé. Prang keujahilan deungon tastafi. Meuhôi lah pasukan-pasukan. Jadi untuk pasukan hinoe Jangka Buya nyang keuh lé teulantik. Nyoe kira-kira droeneuh nyang ka teulantik tanyoe. Padit thon kira-kira seuleusai fardhu ain Jangka Buya? Neuteu'oh jaweueb. Toh. Insya Allah target nyoe 5 thon hana lé keujahilan di Jangka Buya. Asyik. Insya Allah. Insya Allah pu. Hai meunyoe na neukeundak lé Allah. Memang mandum meukeundak lé Allah. Kira-kira dalam hitungan tanyoe asyik? Meurok hinoe duek lé tan teupike-teupike asyik. Pasti neujaweueb. Droeneuh seumeubeuet. Nah, di droe seumeubeuet. Hai na meusiploh droe. Masyarakat gampông droe padit droe na? Meusiribée pih leubeh. Man kiban cara? Kiban cara nyang kleuet-kleuet jih? Tapreh jak keudroe. Pajan? Ureuëng hana iéleumé nyoe, ureuëng jahé nyoe, tapreh geujak mita, geubeudôh keudroe geujak mita iéleumé, persis lagée tapreh ureuëng pungo geujak keudroe u rumoh sakét. Geujak ureuëng pungo geujak peuubat droe u rumoh sakét. Lôn ka pungo, nyoe peuubat siat, hai dokto. Na meunan ureuëng pungo? Hana mungken. Kiban cit ureuëng seuhat nyoe payah geujak bak ureuëng pungo. Meunyoe mantong jeuet komunikasi, cako-cako, kana gohlom pungo abéh. Pungo, pungo ban-ban pungo, meusti gohlom brat that. Hai gohlom brok saboh bajée, mantong tapeugah haba geuteupeue tikangkat. Tacako-cako tamé rumoh sakét. Meunyoe nyang pungo abéh jih payah reupah. Nyoe hinoe nyang peureulée jak jeumpot cako-cako. Bék teuduek keudè kupi gadoh peugah broh putôh, hana peureunah sira tajieb kupi tapakat ureuëng. Kiban cara sira jieb kupi bak meja kupi na ureuëng teupeutunjuk gara-gara bak tajieb kupi nyan, deb na laba. "Li ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun min humarin ni'am." Teupeutunyok sidroe ureuëng buet gata, teupeutunyok sidroe ureuëng lé Allah gara-gara gata. Leubeh gét nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Leubeh gét daripada nikmat-nikmat nyang paleng geubanggakan lé ureuëng nyan, lé ureuëng Arab watée nyan. Nikmat nyang paleng membanggakan ureuëng Arab watée nyan adalah unta kendaraan ureuëng nyan, unta merah. Kendaraan ureuëng nyan, nyan paleng bangga. Teutapi, leubeh bangga lom teupeutunjuk sidroe ureuëng sangat beuruntung. Pat, pat duek-duek jieb kupi. Hana jak beuet hai. Ya, hana meucéh malém tadi. Iro ku ka lheueh kujak, teulah ku hana kujak beureukat. Pike ka bereh, watée kujak dudoe ka hana bereh. Kupoh meunyeusai untông roh meuyak beuet. Soe nyang cako? Bèk rot-rot teuk. Dudoe ka geujak beuet. Gob tukang seumeubeuet geutanyoe meupala. Tuboh roh malam, tapi nyang tukang yue jak geutanyoe. Nyan ureuëng beuet nyan, lagée pahala keu ureuëng beuet nyan geutanyoe meupahala. Maka lôn peugah uroe nyoe, kon cuma seumeubeuet mantong tasafi, geurakkan. Ha. Agen seumeubeuet. Multi level marketing untuk keuntungan akhirat, bah. Ha, betul. Jaringan, buka jaringan. Akhir jih, semuanya beruntung. Ureuëng watée lheueh na iéleumé, roh jak beuet sadar na iéleumé, watée nyan meurasa beruntung, alhamdulillah. Hana itupat boh yum ureuëng ajak. Teutapi meunyoe roh gohlom sadar, tapakat lakée droe teuh. Tapakat, kajak kah nyoe mantong, timoh punji lam punggong keuh. Ya, nyoe jaweueb. Pakon gohlom sadar? Ureuëng pungo nyan barô terima kasih keu ureuëng peuubat watée puléh. Meunyoe teungoh pungo ilawan, meunyoe na parang itak teuh. Tapi meunyoe ka puléh, alhamdulillah, untông na droen peuubat meuhan lôn hana puléh. Pajan terima kasih watée ka puléh. Maka tastafi harus hadir sehingga umat nyoe merasa beruntung hidup di dunia. Hana merasa menyesal, pakon lôn lahé keunoe u dunia. Perjalanan udeb lôn menjadi perjalanan u neraka. Kuburan lôn menjadi lubang neraka. Karena jalan perjalanan udeb nyoe beujeuet u syurga harus dimulai oleh ilmu. Ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah. "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Satu-satunya jalan ke syurga adalah ilmu. Sehingga neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Sittatun yadkhulun nara bisittatin." Enam kelompok manusia masuk neraka dengan sebab masing-masing enam boh sebab. Pemimpin masuk neraka biasanya penyebabnya kezaliman. At-tujar bil khianah. Peuniaga, penyebab utama masuk neraka adalah khianat, bohong, dusta. Tokoh-tokoh masyarakat, penyebab utama masuk neraka, sombong, teukabô. Ahlur rasatek, masyarakat, penyebab utama masuk neraka, bil jahli, karena kejahilan. Pakon ileumèe nyoe han terjangkau? Maka pergerakan Tastafi tapandang bahwa soe nyang bergerak beruntung berpahala, dan soe nyang terjangkau juga akan buat beruntung, maka nyoe tapeugah pergerakan. Karena sadar atau hana sadar, tanyoe butuh amal nyang banyak, butuh pahala. Han mungkin taberamal tanpa ilmu. Uroe nyoe jeuet lam ulèe tapike pakiban hidup nyang terbaik, udép nyang leubeh mapan, udép nyang leubeh nikmat. Teutapi ureueng Islam kon na. Teungoh taseumike-seumike kiban cara reuseuki, beuleu, udép, beumangat, tapi tuwoe teuh keu akhirat. Nyoe rugoe. Meunyoe hana ileumèe, terjebak kepada pola hidup, hidup hanya untuk kehidupan. Sementara Rasulullah hadir, Islam hadir untuk geupeugah, udép nyoe bukan untuk kehidupan. Udép untuk mempersiapkan diri bagi kematian dan untuk setelah kematian. Hana lam ulèe, rezeki saya-saya, amphon saya-saya. Nyan rugoe udép. Karena na limong peukara nyang terlupakan bak manusia nyoe, sehingga hadir Islam untuk supaya bèk terlupa nyang membuat menyesal ke depan. Tanyoe terlupakan kuburan, terlupakan taubat dari dosa-dosa, terlupakan akhirat, terlupakan Allah. Pakon? Karena kesibukan ngon kehidupan dunia tuwoe teuh tanyoe mandum. Karena bak tapike taneuk peupaih fasilitas udép, rumoh, istana nyang gèt, tuwoe tapeupaih kuburan teuh menjadi keubon syurga. Maka Nabi neupeuingat, jangan pernah lupa, walaupun udép di donya, udép jeuet lam donya, tapi jangan lupa masa depanmu akhirat. Oh, sedang tajalani kehidupan, jangan lupa kematian. Ujong jih maté, pane na trép udép, meutuha na tathèe kan? Ladôm ureueng geupike droe geuh nyang inong mantong gadis, umu ka 60 thôn. Hai na teurasa na tathèe tuha teuh, mantong eu-eu teuh talo bacut kaca ka hi tuha teuh. Watèe tahitong-hitong, ka bak ujong udép. Hana meuthèe pih. Jameun watèe tapike trép. Nyoe trép mantong. Tapi thèe-thèe ka tuha. I ureueng pandai kadang-kadang droe hana meurasa tuha, watèe geu-eu aneuk ka tuha. Dum aneuk teuh ka tuha, tanyoe peumuda lom. Hana tathèe, sangat sementara. Ladôm sehingga geutanyoe ka di ujong kehidupan mantong hanya tapike kehidupan. Ya teukeudeuek, peue ya teukeudeuek nyan. Teumakot that hampa udép. Padahai nyoe sementara akan tatinggalkan. Kehidupan dunia sementara. Kesenangan dunia juga sementara. Harta nyang geutanyoe miliki juga sementara. Han mungkin harta nyang geutanyoe miliki nyan akan tamiliki sampai lheueh maté beuh. Dan duek jai harta hana mungkin tapertahankan menjadi milik tanyoe. Tusut nyawöng otomatis milik orang lain. Ureueng maté hana lé na rumoh. Meunyoe tanyoe tatanyong mantong salah mah, hana peue-peue sih. Lôn tatanyong pat rumoh almarhum. Jak ubé buet nyang beutôi, hana rumoh geuh almarhum. Salah tanyong meunan. Ina ureuëng beutôi, pat rumoh almarhum, almarhum hana rumoh geuh lé. Hai na ka rumoh beurakot nyang ka rhot keu baré. Nyang droe hana rumoh lé, pakon pajan rhot keu baré watée teusut nyawöng meunoe. Maka tastafi, pertama tageurakkan nyoe peureulée keu ramai tanyoe nyang geurak. Óh lheueh nyan beujeuet keu ibadat juga keu ureuëng laén. Semoga lewat ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah nyoe membuat udeb nyang sekali nyoe bisa mendapat fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sekurang-kurangnya pastikan umat di sekeliling geutanyoe selesai fardhu ain. Dan meunyoe nyan ikhlas karena Allah, Allah akan membantu geutanyoe dunia dan akhirat. Bék teumakot. Cuman seumeubeuet nyan memang ureuëng nyang seumeubeuet. Tetapi fahla peudeb agama hana meucéh bak ureuëng seumeubeuet. Tanyoe nyang na pangkai su sampaikan bak ureuëng laén jak tajak beuet. Nyoe awai lôn peugah, beujeuet keu agen mantong. Maka malam nyoe lantik nyang tastafi, nyang dong-dong bunoe nyang keu peungurus tastafi. Man keu keunjai that struktur inan. Nyan teuk lheueh nyan hana peubuet dum. Ha, hana peubuet dum. Ladôm sampai hana geuteupeue jabatan droe geuh pih. Hai droe peue jabatan hana geuteupeue lé nyoe. Pajan peugah bunoe na kudeungoe, teulat bacut bak kudeungoe hana geuteupeue lé. Jangankan keuneuk peubuet, meutugaih hana geuteupeue. Ladôm na nyang ketua hana geuteupeue droe ketua. Ulôn ketua. Hana teuingat ku lé ketua ku. Meunyan hana teuingat, peue tapeubuet peulaén. Nyan nyang seumeubeuet-seumeubeuet, seumeubeuet-seumeubeuet. Nyang hana tugaih seumeubeuet beujeuet keu agen. Agen lewat tugaih maséng-maséng. Meunyoe tugaih sidroe teuh hana, bantu tugaih gob. Nyang pahala na até. Nyang bék meunoe peugah nyan tugaih ureuëng jih. Sidroe hana urosan. Hai, adak hana urosan tanyoe meutapeubuet geutuléh di pahala lé Allah Taala. Allah Taala teutap geutuléh pahala tanyoe. Itanyoe bagian nyang laén-laén agen ju mantong. Ya, agen. Agen pahala. Hai tamita pahala seumeubeuet pih han jeuet taseumeubeuet. Adak jeuet taseumeubeuet hana ureuëng jak beuet. Man keuneuk lheueh buet kan tameuagen mantong. Gob seumeubeuet tanyoe meuagen. Agen mantong. Hai droeneuh jai that pahala beuet goe. Pajan neubeuet jai that-that? Hai inoe watée geuh nyan watée geutimang pahala beuet. Igob sidroe beuet mulai phon sampai meuninggai watée geutimang pahala meusti siton. Igob nyan gak beuet tiep-tiep sigoe ka 100 ton sidroe geuh. Pat pane pahala? Pahala meuagen. Pangkai hana payah boh idéh. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Hinan karunia Allah, neubri keumudahan lé Allah keu tanyoe. Cuma tareubot keumudahan nyan mantong. Tagée. Pokok jih udeb iéleumé nyan, udeb agama nyan, roh geutanyoe. Allah han tuwoe geutanyoe ikhlas. Bék tapike tuwoe geuh Allah keu geutanyoe. Hana tuwoe geuh. Ha, bukon soe nyang beuramal, man ya'mal khairan mitsqala dzarratin, man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Sekecil apapun kebaikan nyang geutanyoe peubuet, akan takalon, akan neupeuleumah teungoh lé Allah Taala. Maka, nyoe ka lheueh teulantik bunoe nyang meunoe. Nyoe nyang laén-laén seucara resmi malam nyoe lantik keu agen. Jeuet. Hantem. Nyang hana meuhôi-meuhôi dang-dang nyoe. Ka hana lôn lantik, lantik keudroe aju. Lôn lé bak Allah, "Ya Allah, lôn daftar droe lôn keu agen agama, ya Allah. Memang lôn han jeuet lôn seumeubeuet, tapi ngon lôn beuudeb agama, pakat-pakat ureuëng nyang han tem beuet beujak beuet. Nyang na harta, bantu ngon harta. Nyoe kheueh nyang neujanji lé Rasulullah. "Bada'ad dinu ghariban wa saya'udu ghariban, fatuba lil ghuraba'il ladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Agama nyoe phon langka, gharib, hana soe keulola, hana soe peureumeun. Bak saboh siat singoh, agama nyoe meunjadi langka keumbali, niet ureuëng peureumeun jih. Ha, ureuëng ka laloe ngon peue laén. Tapi peue neupeugah lé Rasulullah, "Alangkah bahagia bagi ureuëng nyang tem peuudeb agama di saat manusia nyoe dipeumaté sunnah lôn. Bahagia keu ureuëng tem peuudeb sunnah lôn di saat manusia dipeumaté." Nyoe kheueh saat-saat jih udeb di akhir zaman, ha, tapeuudeb agama lé geutanyoe, walaupun ureuëng laén ka ipeulikot. Ha. "Alzim turuqal huda walau qillatas salikin, wa iyyaka wa turuqad dalalah, fala taghtarru bi kasratil halikin." Tetap di jalan petunjuk, walaupun sedikit ureuëng nyang menjalani. Jauhi jalan sesat, bék teupeungaruh ngon le ureuëng nyang binasa. Ha, maka noe mantong, sebagai tausiah daripada lôn tuan, semoga dengan kehadiran Tastafi pada saatnya nanti, Jangka Buya nol kejahilan fardhu ain. Pakat? Peubuet. Pakat peubuet. Lalu pakat-pakat tapi dia peubuet ka han tem. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, itu untuk dirimu, bukan untuk orang lain. Memerangi kejahilan, menghidupkan ilmu warisan Rasulullah adalah sebuah kebaikan yang paling penting dan menjadi salah satu perjuangan Rasulullah adalah memerangi kejahilan. Terima kasih.